Niberto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag Niberto. Pakaidasanan diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag Niberto. Awisan na ka tapos makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapos maamuan ti publiko. Ti husto akarikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag Niberto. Rantay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag Niberto. Nagasat nga aldaw ti Miyerkules kakailian. Idanon ka na kayo, babenti ENR Online, ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag Niberto. Dito di bagay ni Robert De La Cruz, kadwa kiti technical control, ni Maki Paulino Agustin, tapno agdadanggay tayo po para kaniti damdamag. Ngayon kam idanon ka na kayo, intay pagsasaritan, ken pagsisinukatan, iti kapan panunutan. Sabali man na bagyo apo ti agpangpangta, nga mabali na dumalapos ka tayo iti extreme northern Luzon. Dito po ket tinabukere na bagyo nga napanaganan obet babaen iti pagasa. Ayun, obet Sabsabali po Kitain nyo, mga no napigpigsangim ni Carding, napigpigsangim ni Maymay, napigpigsangim ni Neneng ni obet. So nga agsagana tayo gagayim ken kabsat. Iti sabali nga bangir deti simuko nga nang papatay iti media man gagayim ken kabsat nga ni Percy Lapid nang yuswat apo ti Southern Police District iti Woktro napanda sinursur apo digitoy nagnagnaan na before nga tinambangan da wenno pinaltugan na ni Percy Lapid gagayim ken kamsat tapnon dikas da agmatch DJ imunan nga naala ti CCTV ken deti palawag deti nasaong suspect gagayim ken kamsat nga ni Jewel Estorial papagayam ngem deti kabsat ni Percy Lapid kasla adda pa nagdudwa namanen iri detoy nga sitwasyon when iri detoy nga panakatiliw detoy nasaong gunman gagayim ken kamsat so in line with this adda deti inkantana apo nga iti uneg ti Bilibid prisons isu ti gapuan ti mandar adda tao nga adda ti uneg ti pagbaludan nga naggapuan ti mando ken siguro isu ti gapuanen na deti naibayad nga 550,000 pesos kada gitoy inem nga rumrumartat nga akinaramid ti panakapapatay ni Percy Lapid gagayim kamsat adami tinapo deti parang mandara ti Department of Interior and Local Government together with DOJ itibiyang ti pagbaludan ti Bilibid gagayim ken kamsat tapno agpalawag mainaig iti detoy ken nadadeti nagbalin na po nga rakurak nga dati saan nga nasayaat nga panakay pataray ti pagbaludan dito'y pagilyantay nga Pilipinas. Iti sabali nga bangir po dati nagbalin na rakurak ni Senator Raffy Tolpo, idi man narimana po ti budget hearing, budget deliberation para iti Department of Trade and Industry nga nagpanawagan iti DTI nga nuwen ken mabalin imando ti DTI digitay agpatpatao agar arami dapo ti noodles ken canned sardines nga ibabada apo detoy sodium content digitoy nga produkto gaputa dakes kano ti epektuna iti biyang wenno salun at ti tao ana nga min ti sodium anat usar na ti sodium no agluto tay di kusina hantay sa met usar ti sodium kadigitoy nga preserved foods anat usar ti sodium gagayem ken kamsat padaanan nyo apo makay naman teto apo ni Engineer Felander Madriaga dati nga may dadaulo ti Department of Science and Technology mainagi ti detoy ken kumustahin tayo gagayem ken kamsat digitoy stranded ijay sitio Bangkero ijay Pansyan pagudpo di Ilocos Norte. Amin di kitoy tampo ka po para iti may isang oras ng kamarigdaw di programa Damdamag Niberto. Daytoyen tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek, alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. GAMR Construction Supply, titurungin. Kaya kasapulan nyo ti opisina, di kita negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinag ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwated para lalaki kan babae, pakarahanan di kinubing ka nagtutubo, dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, igit imported nga RTWs, kasti pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae, kastamit ten di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapi ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten, para tingka, kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem tagtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputan si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip ni danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas na unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangtud deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way
to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto adan sangapulo ket may sanga minutos kalpasan ti oras tayo alas 12 pagyaman tayo apo diri sugumanad ti TMT Construction Company ba iti Barangay 48A Kabungaan North Tawag City babayan ken ni Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti Sangguniang Bayan iri-ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ken ni Mrs. Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte kasapay ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Dr. Alan Taylan manipo na po iti St. Camilos Dilelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City ni Mr. Onofre Durupan manibutiwayan ay Hawaii ti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawag Street iti Ciudad Tilawag babayan ni Engineer na Jose iti Keti Pawiti padalayo apo ijay Manila iti Ciudad ti Baguio pakiramana na po iti biyang ti Isabela king Cagayan babanin niyo po ipawit dita iti biyang ti Pugad Lawin North Courier Service ni Ma'am Meli Espirito kay Mr. Joe Agtarapa iti Eva Beach Hawaii kay ni Mr. Edwin Anchete iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, hindi natin yung daway. Makainuman tayo apo live and exclusive ni apo Barangay Kagawad JC Lagundino. Manipo na po iti Barangay Pansyan pagud po di Ilocos Norte sa dinno nga ingana kadagiti apo ket adda pala digiti stranded nga biyahero o sumrek ken rumwar dito ay probinsya tayo ng Ilocos Norte. Okay? Apo Kagawad, naimbag nga aldaw mo. Thank you ititid mo agundaway nga makainuman ta kakit kumusta iti sitwasyon dito lugar yo. Apo Kagawad, live kan iti programa tayo Damdamag ni Berto iti ENR Online. Naimbang aldaw mo sir, tas tamot kadigiti listeners mo, naimbang aldaw lang mo sir. Okay. So, pang third day na ito or fourth day na nga nagregaay dita bantay, dita sitio Bangkero. So, kumusta? Dito stranded. Dito may sa gayem ko ta, nang likaw da kanon, mapanda di Santa, manglikaw da di Santa Fe, tapno makastrek da di Claveria Cagayan. So, dito nabati, umad-aduda ka di, bumasbasit da ka di, Apo Kagawad. Kadigiti nga gundaway sir, haawan pulos iti makalasa turay magna ipilit dati magna kasi nakarisrisgo ti sitwasyon na sir napigsa dito dito yami tata sir. Okay. Kahit ko lang nga maamuan idi kalman kasla adda digiti post mo manen nga agtutudo so dimmegdeg ti sitwasyon kari gito agundaway dita nga parte ti ili ti pagudpod Apo Kagawad. Yes sir, until now napigsapay lang ti todo na dito yan tayo. May manan dito nagdakkel dito karkarayan dito barangay sir. Okay. So Apo Lagundino, kumusta ti sitwasyon nga rod dito stranded dita? Da kadi panggatangan da iti kanenda, da kadi paglinungan da dito kasapulan nya comfort rooms or anyaman nya kasapulan ti tao. Bayat ti kadda na iti deta nga lugar. Apo Kagawad. Panagkitak sir, awan dati stranded katang aldawon kasi amuda mo sitwasyon gan kaparehan sir dito banda ti Cagayan dating samot ito do. So mamuno ko pergamutan siguro sir nga alanganan di pinaglasad da dito iso nga awan iti stranded nga taga sa bali nga lugar tatato sir. Okay. So di kita luglugan kasi di kita karuba mi dito ket nagawid da imbati da di kita lugan da ditan na di kita agi bibiyahe ti manok Apo Kagawad. Yes sir, actually dito yung border control tayo sir, ad-advisean ng digiti kapulisan tayo nga anda pulos nagtuloy. So nga dadang subscribe dito kan sir nga mapanmangli ko sa dibagin nga dalan sir. Okay. Kasanot ka grabe, deti nagbalinan deti dalan, gabu ka deti nagsasaro nga bagyo and at the same time adama na nagpangpangtang nga bagyo, Apo Kagawad.
Sir, lang agpangpang nga bagyo siguro dito ay mapaspasamak dito yung mitata. Dali nakapigpig sa titudo kung hangin naman. Iso nga nakarkaro manan sir, ti sitwasyon na dito traffic tayo, tipay di baga di kita kamang titi di pa WH tatay. Uri ang pilit ti magnapitaw tata sir, na ilumlum da pa yung magdadanta. Okay. Okay, so ada dito yung proposal nga kasla mga ramid da iti dalan sumangat ka dito yung bantay. Panagkitam efektibo ti kasjay apo kagawad? Kas gagangay sir, jakot engineer ng panagkita na pinas ba DJ nga plano da sir nga ma-extensionan lang ti bayadak tayo. Ano na kaya sitwasyon di bantay tayo sir, continuous lang di pinagregregay na dito, aglalo ko tumay di pinagtutudo dito yung lugar mi. So nga DJ lang amo kapasabol nan sir tapno na pinas di pinagtrato dito yami. Okay. Diti nagregaay, is it before no agapo ti Lawag City? Is it before di bayadak or after di bayadak? No, aga po katilawag city sir after bayadak sir. After bayadak. Okay. So from that, uri da kayo nga parte pela ti pagudpod after diti rangtay, marigatang kayo nga mapan iti sentro ti ili ti pagudpod. Yes sir, actually talagang isolated kam data, uri awan hanggang makalas, uri bay magna kami ti bay madlata mo sir, gan magna kami bantay marigat lata. Aglalo ko talaga nga nakakarkaro di sitwasyon di pa narumutata sir. Okay. So, di kiti lumugar, kada ti barangay yo or kabangi-bangi yo barangay nga kasto ti sitwasyon na, ana di kiti dumandanon kada kayo nga opisyal nga kang runa na problema, ada ka di pa nag-short iti makan or agserbi iti inaldaw-aldaw, kada ito nga sitwasyon na apo kagawad. Kadigiti nga sitwasyon sir, adda makaumanay pa lang siguro nga supply ngam di sumarsaron kung aldawon. Digiti binta mo sir no adto kaya umanay nga supply ngam di agda mga problema bitan taddi sir. Dito pinagbakol digiti dandanom yan ti karkarami sir ta adda pa mananon nga parte nga dadto mga balbalay sir. Okay. Adda maananod or adda na ano din? Apo kagawad, iklaro ta lang. Actually sir, dito kabang-ibang may nga barangay, adda may isang balay nga naano doon, kas tamo dito barangay, may adda balay duwang babasit nga balbalay sir nga naano po sir. Okay, kumusta dito evacuation centers tayo? Dita barangay Pansyan, apo kagawad. Okay met sir, dati nagbalik nga evacuation center kayo, kat dito Pansyan Elementary Store sir. Okay. Okay. Adda ka din ayuda nga in patulod no nakadanon ka na kayo manibod ti munisipyo or tibiyang ti provincial government apo kagawad? Actually sir, adda nakapundo dito idi nga 900 packs na ayuda tayo nga hambay na ibunong dito na palabas na bagyo. Iso datan sir dino sa arming ilang na ikan digiti permit nga affected nga permit flooded sir. Okay. So iti amok engage kayo iti pa nagkalap na makakalap digiti kalugaran tayo dita. Haan niya agrigat ti sitwasyon da apo kagawad or no addaman digiti farmers ana digiti kang runaanen nya naimula nga mabalin nya nadadaelen or madadael kading sumarsano aldaw especially kastoy man ti sitwasyon na kunamon agtutudo dita Pansyan. Well sir, dito na perper dyan ti mulmula na dito, kasi lang kumari dito nagmula ti mais, damot dito harvesting nga pa, kaya dahil sir nga ready for harvest ko man, nanda po kasi nga panahon, nanda po pa ilalahar sir. Okay. So, ada ka di di kita ti salun ata, aglalo di kita ububing, risgo ti kastoy, nukas pagarigan, ada di kita ada di mabalin nyo nga pangitarayan, pangipanan, ada ti agsakit, apo kagawad. Dito lang nakabad nga sitwasyon mi dito sir, parang nga isolated kami. Dito dalan ti mapanting kaya sir, di ba kada pa nga madin sa kano, di dalan nga mapaniti Santos Mira. So nga patungkalan lang no ka dito Claveria siguro sir, no kas pagarian nagmayat man dalan data sir. But yung Claveria, ti kasit ganno kwan, yung mabalin na pakaipanan, di kitay adda marik na or sakit na. Yes sir, Claveria lang no kati positive na papanan ko sir. Okay. What about elektrisidad? Kumusta apo kagawad? Apo dito iti dakkel nga problema sir, na negative pa lang di sitwasyon di kuryente dito ita hamot nakarugwat ti kami tayo ti inek nga may agubra takas ti panawon ganun dawat makalasat sir. Apay adut natwang facilities sa poste ti Ilocos Norte Electric Cooperative?
Di kaya dati batog ti ganday sir, di landslide, at dati nakahawit ti bako sir, nga nagdibaba, so nga nga naman di waya ti kuryente tayo sir. Okay. Well, kumusta gayam dito Dati natnag, iti baba nga bakho, naiyaon or saanin nga naiyaon, apo kagawad? Until now sir, at dapela di baba sir. Okay. Okay. So kada gitoy ti problema no kas pagarigan sitwasyon iti supply ti makan adda komunikasyon nyo iti biyang ti municipal government nga dadulwan ni Apo Mayor Benemerito. Yes sir, continuous lang tamo ti pair na communicate bago nyami. Actually ba nagitid da pa iti pang diesel min tipin na mi nagsabi kami nagot nga kami dito sir. Kun naging sapid kami latan no ada kas pa ada na pelang kakanso nga kami in na dinara mi latan sir ta ipatpatulod through GCash mo sir. Okay. Yung mga digiti livestock tayo dita tartaraken awan ti problema. Okay dapat ti sitwasyon pakaipananda pakaipaingan da iti kasto sitwasyon nyo. Kadigito nga gundaway sir, katawa mo pwede na monitor tayo nga na-perdi ko mga digdingon tayo. Kung dito ito sa Marsano ko sir, perming na pre damong dito lugar din sir nga agkaray kasta data. Awang papanan na nga dandanuban. Okay. Dati-dati, pagka ganito, bare months, talagang apektado kayon kada iti klima, iti Cagayan na pasit na dito o talaga nakaruunayin nga sitwasyon. Dito paspasarin nyo, Apo Kagawad. Yes sir, permi nga nakarong nga sitwasyon dito sapsap papaspasaram itata. Aglalo naman na kami matulungan iti LGU mi kadi equipment da sir, dagapuanan kaya traffic na data sir. Okay. So ti seguridad sir, gaputa amom no kastoy akit adalata dito ibaga tayo nga mailaga-laga nga manggundaway iti sitwasyon panagtakaw or anyaman kasano iti seguridad dito barangay yo, dito kabangi-bangi nga barangay nga apektado iti kastoy sitwasyon. Kasi na po Diyos sir, awa mo pwede naman monitor tayo nga kasday, continuous lang tamo ti pinag-monitor iti kadwata iti Consejo sir, kan kas tamo adadapay kapulisan tayo dito border control sir. Okay. Yung dito dating ayuda, mano pa nga porsyento tinabati, Apo Kagawad? Basi dati jak pa yung na monitor sir, nang pinagkita kat basitan sir, basi tayo nabati sir. Okay. Adda apelayo kaditay agtuturay ti probinsya ken ibay anti ili Apo Kagawad no pay amok marigatan da gaputa narigat nyo ti sumrek kaditi ayan nyo ita Apo Kagawad. Sapay lang ko di da mo umang tutulong din namin dito sir. Ikarkarigatan mi matitumulong ti barangay mi hamin mag-uban nga barangay official. So nga agyamyaman kami very supportive lang ni Apo Mayor mi kastamot kami Congressman Sandro mangmangta disuna iti pang charge diesel pang charge kadi generator tayo tapos maka-ada communication di nga barangay tayo sir. Okay. Mano nga barangay amin gayam Apo Kagawad aside iti pansyan anapay nga barangay iti apektado iti kastoy nga sitwasyon. Dito ibang barangay sir, dito barangay Pasaling, dito may isang kaili dito Adams Ilocos Norte sir. Even Adams kasdamit ti sitwasyonen. Yes sir, pinag-sigundin naman po sir, kat nakarapay mo titi permiti dalan na din ay isang isolated na po tayo sir. Okay. Apo Kagawad, maraming salamat. Itindet mo gundaway nga makainumanda kayo. Itindet nga aldaw. Stay safe po, Apo. Kendi kalugaran tayo. Thank you very much, Apo Kagawad. JZ Lagundino, sir. Thank you, Sir Robert. Okay. Suli di Apo ni Apo Kagawad JZ G Lagundino ijay pasaling pansyan pagudpod gagayim kapsat may imagine nyo Apo di sitwasyon da manungal dawen since neneng gagayim kapsat up to now aging gana kadagitoy isolated da hanggang makarwar hanggang mapamakagatang hanggang makapaniti sentro gagayim kapsat makapandaman timay sa kadito Apo no adda ag sakit or emergency nga pagkasapulan iti healthcare Apo ti may sa kadigiti kaasitgan kano nga mabali na papananda is Claveria gagawin kapsat yung friend ko Apo na stranded dita magnada kano iti Santa Fe ije di pagnaandan tapno makadanon da ije Claveria makaawid at dapay lang isuna dita iti Kalman or the other day so arod nga pamumonitor ko ini nakapsut ti signal ko nana sorry friend anak makareport ko nana ilatayen tinawagak ngem
nakadrive isunan na DJ kano ti pagnaandan gagayim ken kaabsat namuna DJ Claveria ket adda kano parakas lang aluyo nagaluyo ket adda upat nga bangka po nga timmaob DJ Claveria base ken ni Maylin Tarok Agkawili gagayim ken kaabsat nga agawid pela DJ Claveria nagduang aldaw apo dita pagudpod gapo iti panaka-stranded na agapo da ito'y siyudad Tilawag kakabsat ken gagayim ngem DJ naabutan da apo dito'y kadda dito'y bagyo nga nangitunte kasi so digiti amo apo adda sidigdita gagayim kabsat nga makaipay ti anya manatulong especially apo ti gobyerno munisipal ti gobyerno probinsyal siguro met kedi kani apo Lagundino ket tuloy-tuloy ti papaay nga suporta ti provincial government ni apo diputado Sandro ni apo mayor Benemerito gagayim ken kabsat kada ito'y kalugaran da dita pagudpod nga isolated dita apo naglalo ket agpangpang tama ni apo dito'y may isang bagyo gagayim ken kabsat nga dito apo iti naawagan na ubet na panaganan ubet babae na po iti pagasa gagayim ken kabsat no kanda kayo apo ti information ken ni bagyo ubet gagayim kabsat agpangpang tama ni na po ti extreme northern Luzon nga pakaibilangan ti probinsya tayong Ilocos Norte nagbalinen nga anay nga bagyo dito nabambantayan ti several days apo kas may isang low pressure area gagayem ken kamsat ada dito yung low pressure area po ti Philippine Sea gagi adayaen dito extreme northern Luzon pungto ti Luzon gagayem kamsat ken napanaganan dito yan babae ni pagasa iti tropical depression obet so wagmanong aldaw laeng nga po nga makarwar iti Philippine Area of Responsibility ni Bagyo Neneng gagayem ken kamsat idi ta masaripatpatan detoy bagyo apo iti agarup sa 1,055 kilometros dayaen ti pungto ti northern Luzon kas naudi apo nga parukat ti biang ti pagasa itay alas 4 iti parbangon gagayem ken kamsat ti nasaong bagyo kitadaan iti kapigsa ti angin nga opera 10 kilometros kada oras ngen ken pasaray pumigsa umabot ti 55 kilometros ti kada oras gagayem ken kamsat ti bagyo ket adaan iti movement sa po nga agpa amyanan nga laod nga ti kapardas na apo ket 10 kilometros ti kada oras so yung persa dito pigsana hanya agad dayo ken ni Bagyo Neneng gagayem ken kamsat ngem di medyo aglandful ni Bagyo Neneng pumigsa-pigsa kumapsot then idirimwar iti mabalin nga iti rabii ti Biyernes aging gana iti parbangon wenno bigat ti Sabado gagayem ken kamsat ket makasagrap ti napigsa aging ti kalalaingan na nga panagtudo posible apong dito ket sagrapen ti Babuyan Islands ti probinsya tayong Ilocos Norte ti Apayao ken ti northern portion of mainland Cagayan siguro na po karite meteorologist wenno taga pagasa gagayem kamsat moderate aging ganay ti kalalaingan namet wenno kalalaingan namet nga tudo ti mabalin nga pasaren ti Batanes northern portion of Ilocos Sur Abra Kalinga ken sabsabali pa nga paset ti mainland Cagayan nagbalin nga naananay nga tropical depression ti low pressure area idaday ti uneg ti Philippine Area of Responsibility pasado alas 2 itay parbangon patapatayen ti pagasa nga mabalin nga lumabas ti Bagyo Ubet iti extreme northern Luzon wenno amyananen nga paset ti mainland northern Luzon babaen iti wenno iti aldaw ti Sabado aging aldaw ti Biyernes aging gana iti rabii ti Sabado wenno bigat ti Sabado gagayem ken kamsat DJ apo ti forecast manipud iti biang ti pagasa base met ti dyan nga senaryo mabalin nga maingato ti tropical storm wind signal iti sumagmano nga lugar iti northern Luzon ita wenno intono bigat gagayem ken kamsat ti kangatuan nga wind signal nga makita nga may deklara iti ilalabas ti Bagyo Obet iti extreme northern Luzon ket signal number 2 agyaman tayo dito ngem nahan lay pagyamanan ti nakapsot nga angin gagayem ken kamsat gaputa uray nakapsot ti angin kaslakin ni Neneng apo
ti tudo nga ipaay na ag subsubra gagayon kabsat nga mangitunda iti landslide panakalayos o kita nyo di pagupod adamay sa 2 talon nga balay nga naanod apo gapo iti napigsa nga danom iti daytoy nga paset ti Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y kondisyon ko, sigurado mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Bumngeg tayo kay ni Dr. Alan Taylan, manigod iti St. Camillus de Lelis Hospital, iti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kasto nga panawin, search and destroy lang na tayo preventive measure ano. So no talaga nga datan importante nga dito nakapsot naturalesa na diabetic, hypertension na tayo. Dito may iwasan talaga, wala na niyo hindi lamok ka dalatag ka. So importante kung na tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka naturalesa tayo no. 90% may kaya nga saksakit sa Robert. Ang dapo yung sige ko na tayo na letter tatlo nga bing ako na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No, makontrol mo dito ito. Pumigsa ng kalaki din nga diabetic, hypertensive. Eh kahit ka mapigilan ka dito saksakit nga dengue. At dami dito makakagatilan mo nga mabalin nga dadili ka dakwada ng nabigsadan. Nagburigor, ang damit nga makarin natin mag So again, sa Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Padaan niyo po ti inuman tayo kini Engineer Felander Madriaga, gagayim kabsat ni makasanganan deta. Pagyaman tayo po ti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Tawag City. Babayan kini Honorable Telwin Tapawan, ti kami nga po ti Sangguniang Bayan, ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, Manipo po iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, iti Siyudad Tilawag. Thank you very much pa. Iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, babanggan ni Engineer Neil Jose. Di kaya apo ipawit, ipadala, kadagitay kapamilyayo, gagayemyo, kakabagyanyo, ije Manila, ije Siyudad ti Baguio, ije Cagayan, kay kasamiten ti Isabela, gagayem kay kamsat babalin niyo apo ti mapan na agpawit, iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Kastapay, agyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Okay? Iti kalabes, iti budget hearing po, ti Department of Trade and Industry,
in parwar ni Senador Raffy Tulfo di amak na gagayem keng kabsat gapu iti rumrumar nga nangato nga level wenno nangato nga content ti sodium kada instant noodles ken canned sardines. Instant noodle ken canned sardines. Dati apo nga rakurak ni Tulfo ket kagidan ate ko nakaruden nga pan nakaipursupuesto ti budget ti Department of Trade and Industry mo no DTI no sa dinno kunan ni Tulfo nga adu kadagitay Pilipinos ti agdependar iti noodles kastamet den iti biang ti sardinas gagayem ken kaamsat. Kastapay deti apo ket in address ni Tulfo iti biang ti Department of Trade and Industry dakes ti epektuna detoy iti biang ti salunat kunana ket makisarsarita ken iti biang ti DTI nga wen ken mabalin mandaren da digiti manufacturers digiti agar arami da po ti instant noodles sardinas nga ba kisayan da po DJ level ti sodium nga mailalaok kadagitoy nga produkto gagayem kay kalsat na delikado, dangerous, hazardous po yan. Jadi ti exact word ni Senator Tulfo dakes ti epektuna iti biang ti salunat ngem detoy ti kaalistuan kasla panglakagan kaalistuan pare iti biang di tao apo ikaaglalo di padatay nga marigrigat gigiyem kay kabsat no makagatang kat sardinas aglalo inka agalalisto ka inka trabaho iso ti iluto mon wenno iso payket ti lukatamon diretso ije inapoy nga ilaok mon kanemon sidamon gagayem ken kaabsat so nga detoy medyo nagbinara nabara deti in address ni Tulfo detoy iti biang ti DTI gagayem kaabsat ni DTI Secretary Alfredo Pascual kakabsat ken kagayem ngem nagbalin nga sungbat ni Pascual nga saan da nga beddeng no diket beddeng ti Food and Drug Administration tinasao nga pagsasaritaan. Ito naman yung sagot ni Secretary Pascual nga para kini Tulfo hana kayat di sungbat ni Pascual gagiyem kabsat saan na nga nagustuhan di sungbat na ket ginutigot na pa lang ti DTI nga mga rami di aksyon gagiyem ken kabsat gaput ako na ni Tulfo nga no adda ti maduktalan niya kastoy agtitinnudo dagiti ahensya ti gobyerno wenno dagiti agtuturay kuna ni Tulfo agpayso deta di ba nakadadun apo dagiti na ikat na pull out iti biang ti merkado gapu iti ada content na kastoy ada laok na kastoy saan nga omiso detoy gapu dakis iti salon at ti tao adun ti kasjay gagayem kay kabsat digitay nababa ti kalidad na nga electric Christmas lights yun umasilig man ni Christmas lights hanaya nga i-pull out ti DTI ida paikat ti DTI ida ita biang ti merkado tapnon ti kasta saan nya magatang digitay tao nga mabalin na mangitunda iti uram gagayem keng kamsat so tama itong si Tulfo ket no ni DTI tinakay-addressan na awan ayati puder ti maysa nga makikomunikar iti pada na nga ahensya ti gobyerno especially deti DTI ken Food and Drug Administration tapnon di kasta apo ket awaganda hamet nga ti kinuntra ni Pascual ni Alfredo Pascual ti DTI dati nga rakurak ni Tulfo gagayem kay kabsat no di ket kasla kinanunungan na pa ngem iliklik na DJ departamento na nga mang trabaho gagayem ken kabsat iti panakaibaba ti content sodium content digitoy nga nasao nga produkto kakabsat ken ket no kita entayo sino digitay agpegad datay nga marigrigat especially apo ti biang ti gobyerno adda digitay adda ti didigra kasla ko mabagyo layos kada daami namin gagihim kay kabsat anak muna nga umay ipan ni gobyerno digitay government agencies to include non-government organization nga agipay sardinas
wenno saan instant noodles gagayem kay kabsat. So nga makakatkatawa kiti aday di kasagsagan ti panagibumbunong apo ti relief goods nga paggaapaam ti lumugar kadagiti aldaw nga adda tayo ti kasagsagan deti pandemya ni ipost ita yan ta Facebook ini nga kapitan kunana ento no maminsan kunana longganisa o kunana kada corn beef kung kunana gagihim kay kabsat permit ililek ko di ata agat sa sardinas medla amin nga payuden kunana isu nga no, deti tinagbalin niya takwat, deti senador, nga Rafi Tulfo, gagahim kay Kabsat, nga nga unay ti sodium content. Dagitoy nga nasaong produkto, instant noodles to include sardinas, ket iso ti umay de ibumbunong kada tayo, gagahim kay Kabsat, nukas na nga da panagrigat ti biyag, saan niya adayo nga panunutin tayo, nga uray ni gobyerno, ket ited na kada tayo, ti saan nga umiso, nga ayuda gagayem kay kabsat at makaperdi ti sarunat nga rod ti nangato nga sodium content ti sardinas pakiramanan di instant noodles deti ko mati kay tinga pagsasalitaan tayo kada Engineer Felander Madriaga but nakadrive sa pay lang diya mo nakadayo ti biyahe na ni Apo Felander Madriaga nga amo ka makailawlawag dito then pagbalinen tayo Apo nga mas nalawlawag babayin to iti pa naging konsultar tayo pa iti may isang doktor no ana ti epekto ana nga partes ta bagim ti apektaran ni nangatong sodium content adami ti kita research di binasbasa kita nga ti sodium kasapulan met ti bagi gagayem kay kamsat but DJ volume or kaado haan niya adu gagayem kay kamsat iket no pada ka nga marigrigatayen nga masapul mo ti kanayon met nga mangmangang ka ti instant noodles binigat panarasam ta sardinas no ti aldaw wenno ti malem rabii gagayem kay kamsat ket aglabes apo DJ sodium nga ipaunig mo iti ba dita bagim nga mabali namang itunda iti panagbegad wenno pangta iti salunat mo gagayem ken kabsat ayun yung yan yung problema nga apong buybuya ken nagdingdingay iti dating aldaw so nga kahit tay kumapailawlawag apo no anat ti sodium anat ti preservatives kadi ti sodium dapet iti nabasak tatay ket kunana agpada ka diti asin diti table salt ken sodium haan sabali diti asin gagayem ken kakabsat yung sodium yung niya and kakabsat ken gagayem isu nga dati apo di kitay kayat tayong palawlawagang kuma gagayem ken kakabsat tapnon ti kasta ket maikkan tayo apo ti informasyon iti anyaman apo nga banag nga dagitoy ket tuakwat makonfirmaran tayo apo no ana ti ti sodium is a chemical element with a symbol of Na from Latin natrium and atomic number 11 dati ket soft silvery silvery white highly reactive metal sodium is an alkali metal being in group 1 of the periodic table ayon si sodium gagayem ken kaamsat what does sodium does to the body anat maarami den ti sodium the human body requires a small amount basit laeng nga po of sodium to conduct nerve impulses contract and relax muscles and maintain the proper balance of water and minerals estimated that we need about 500 milligrams of sodium daily for this vital function. 500 milligrams laeng po. Kasla tabletas laeng. Gagayem ken kabsat. Iti kada aldaw. Gagayem ken kabsat. Apo nga agbuybuya. Ti word apo nga salt, table salt, dito asin. Gagayem kabsat. Ken sodium are often used gagayem kabsat interchangeably but they do not mean the same thing so handag pada table salt also known by its chemical sodium chloride sodium bicarbonate di ba sodium chloride sodium bicarbonate gagayem kabsat is a crystal like compound that is abundant in nature. Sodium is a mineral and one of the chemical elements found in salt. So dami ta sodium na
DJ salt. Siguro digiti iodized salt digiti jayen na but yung native na salt natin walang sodium gagiyim kay kamsat dito talagang mararamid nga asin babaen dito pasukin hanga dito iodized. I think even in Burgos adda po dito old way pala nga po di pa nagaramid ti asin nga awan dito chemical mix na nga mailaklako gagayim kay kamsat. So siguro kada iso masaruno aldaw po ipadas dito manen nga alaan po dito expert may panggep dito ngem hawan tinang kontra adda pa kidi may isang doktor po nga nang kanunong dito nga nasaong rakurak ni Senator Raffy Tulfo nga makapadakes unay ti salunat ti kaadda tinangato nga sodium content ti sardinas pakairamanan digiti instant noodles gagayem kay kamsat. Isu nga agan andad tayo apo ta awam met apo tinang kontra kada ito nga rakurak ni Tulfo bayat apo ti budget hearing tibiyang ti DTI gagayem kay kamsat medyo nagsinukat lang da apo Tulfo ken ni apo Pascual ti DTI iti sarita gaputa ipeteng ni Pascual nga sanda nga trabaho deta mangawag ti matang diti manufacturers tapno ibabada ti sodium content digiti nga produkto da no diket trabaho ti food and drugs gagayem kay kamsat. So the national government itself dapat nga isudat ti mga ramid iti studies may panggep iti dati rakurak ni Tulfo and mga ramid da apo iti addang nga agtrabaho no sino ti agtrabaho is it DTI, Food and Drug Administration, FDA gagiyim kay kasap or joint force iti nagbabaitan digitoy gagiyim kasap Department of Health ken sabsabali pa ang ahensya tapno di kasta mabagaan digitoy ket mailiklik tayo iti mabalin nga dakes nga epekto na kada tayo apo ti panagkaan panagsida tayo kada digitoy panangan tayo ti instant noodle panagsida iti sardinas gagiyem kay kabsat nga nangato apo iti sodium content na nga daytoy inwaragawag ni Tulfo dakes iti sarunat madanaganak gaputa kaadwan kadagiti Filipino especially digiti marigrigat ti agdependar iti sardinas kang runaan na iti instant noodle DJ apo ti nagbalin nga rakurak ni Tulfo bayat tinasaong budget hearing. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naingkalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw idikaw dyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo. Adaan na pa iti paupaan nga espasyo iti second floor iti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod. Pasit ti barangay 50 Butong di Syudad Kilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales. Magatang iti JAMR Construction Supply. Okay,
Dan na palabas po para pulo ket siyam nga minutos kalpasan ti oras tayo alas 12 adan iti linya po ni Engineer Felander Madriaga ti dati nga may dadaulo apo ti Department of Science and Technology tapno palawlawagan tayo apo kaditi Sujom gagayem kay kamsat nga nagbalin nga issue apo iti budget hearing ti Department of Trade and Industry. Gagayem ken kaabsat. Okay? Engineer, good afternoon. Thank you. Itidad mo akong daway. Iti programa tayo damdamag ni Berto, manipod ti ENR Online. Good afternoon, sir. Good afternoon, Sir Robert. Ken kastamat na po kalagiti na ayat adumdumgan ken nagbubuya iti programa iti damdamag ni Berto. Na ibang nga oras tayo amin na po. Okay. Okay, sir. Dati rakurak ni Apo Senator Raffy Tulfo bayat ti budget hearing deliberation kaditi budget para ti DTI inruaragawag na nga digiti sardinas kada instant noodles ket nangato iti sodium content na nga delikado kano iti bagita yo. Aglalo kada tayo nga mahilig iti sardinas Apo engineer. So ana ngamin ti sodium engineer? When Sir Robert, that is sodium namin na po, partap no maawatan tayo nga nasaysaya at may isa kadagiti micronutrients nga masapol ti bagita yo. Take note apo, masapol tayo ti sodium saan mat nga kaya nasawaan nga madi tayo pulos manganan iti addaan ti sodium. That is sodium apo ket iso ti mangmangted iti vitality mat ti bagita yo. Deti ngamin makan tayo nga addaan iti sodium chloride usually no deti asin iso deti ti pagkapuan ti kaadwan nga sodium nga ipapauneg ti tao ket no masobraan tay ngamin ti mangipauneg ti sodium na lablabas ken deti kasapulan ti bagi tayo mabalin nga daytoy ti mangted iti high blood pressure mangitunda iti heart attack kuno saan the worst case is that the stroke ako natayo sa Robert. Kat ito yung sodium at direct rekomendasyon iti Department of Health that ay nukitaan tayo apo dagiti katangan tayo makan at dati makita di likod na nutrition facts kung na dijay. At dijay that recommended daily intake kayo ito sodium tapno iti kasta saan tayo nga labsan kung malabsan na tayo recommended allowance tayo. Di may isa nga tao po kat makasapol laang iti around 2,000 milligrams of sodium iti inaldaw. Kat no sobraan neta iso dayjay iti mangitunda iti saan masaya at salon at nga panggapuanan iti high blood pressure tekonakon can the worst case heart attack or stroke Sir Robert. Okay. So dati ka di pangtimpla or parte DJ preservative ti digiti kastoy nga makan or produkto apo engineer. Iso nga dua Sir Robert kat iso dayjay ti function like the sodium. Pangtimpla tapno iskastagat medyo umapgad ken pang-preservar tapos iti kastagat ng baybayag iti shelf life na nga kuna tayo. Isod po na nga dayjay iti produkto nga magatgatang iti merkado i-require ti FDA nga addaan iti nutrition facts. May isang problema tayo ita ket ti panang control no kasano ti intake tayo iti sodium. Halimbawa, matang tayo iti noodles. Ni noodles at the nutrition fact na makita tayo no manong nga percent dati daily allowance tayo ti at the na sodium. Kat no nangantay halimbawa ko mag 10% ti itednan ni noodles as the instant noodles at that 10% of sodium on your daily allowance tapos nangan kamanan iti pinugtuongan a pinakba sa kanto payla nagasin iti noon niya pa iti nga kayat mo kanan ket mabalin nga dayjay in paunod mo iti may sa panganan laeng ket naalamon dayjay apagiso kuma iti may sa nga buo nga aldaw nga allowance mo nga intake ti sodium usually ti kaadwan nga pagkapuan ti sodium nga adda ti pagitayo ket table salt ket asin nga agap ko iti baybay magatgatang ko doon na dito pasukin. Medyo ako, maditay ngamin marukod
no kasano kaadlo di may paunag kayo ket dagitay produkto nga magatag iti merkado nga daan iti nutrition facts na so matket na din ang nutrition facts no at least makita kayo no kasanon na ipaunag kayo na sodium ken tumupay nga elements macro elements micro elements at that babaan ka dayjay nutrition facts dayjay label dayjay makan ket dayjay mabalin nga iti pangkontrolan tayo kada iti paunod tayo nga halimbawa te kunakon ni cup noodles ket say 10% sodium na masapol mo kaan tayo nga lablabsan dayjay kanan tayo nga sodium kada kanan tayo iti at malmalem saan na nagablabas nga may sa akutsara. Oh, Dahil okay. may sa akutsara po, dahil jayan iti napanan di 2,000 milligrams. Ang masapol ti bagi tayo iti daw. Dahil jayan kasi akan siguro pagrukudan si Robert. Okay. So even daing siguro Apo Madriaga kasi 'di ba yung paggawa 'di ba nagaramit ti daing ket ikandan samit ti asin and bugoong Apo Madriaga. Yes, Robert, teko na tayo, ang tingamin asin kat preservative pa eh. Kita'y salted fish, kita'y napindang nga ikikan, ken pati pa yan, kita'y bugoong, kat asin, nang runa nga karga na dayjay, kat dayjay may isang kutsara mo, ni bugoong, alak ngani mapanmatan, dayjay buong nga allowance tayo, iti may saal daw, Sir Robert. Ito, sobrang ganda yung kinantayan akat namnamaan tayo ako nga adoon na yan dahil na ipaunod tayo nga sodium iti dahi tangal daw. Okay. Gaputa asin ti may sa kadagiti source of sodium nangato ti sodium content na ada kadi alternatibo or mabalin nya pangsukat tayo tapno isot mausar kas pang preservative or pang timpla kadagiti makbakan engineer. Unfortunately, Sir Robert, awan sa at ay makunata yung mabalin nga mangsukat iti pangpaapgad iti kanan tayo. Tilang ayan na nga pangkontrolan tayo, kitaan tayo ako DJ amount ti ipaunod tayo iti ginagdaw. May saping epekto na ngamin nung masubraan tayo dito iti sodium o puro sodium, pay nga sodium chloride. No, once nga naipaunod tayo, yung nagtibito ka tayo ngamin kat adadate hydrochloric acid na. Comparable data dati muriatic acid yung pagdaldalos tayo iti CR kindag tumapay nga mabalinte dalusan using hydrochloric acid. Dati bito ka tayo po kat adda dati natural nga production ng hydrochloric acid. That will aid the digestion of the food nga inpaunad kayo. Kat once nga na ilaok ni sodium kada ito'y hydrochloric acid iti unag ti bito ka tayo agbalin nga asin na niya agbalin nga sodium chloride matlaan ket the nutrients nga adda ti bito ka sagapsapan apo dati small intestines tayo di jay nga rumuar digiti nutrients nga naala including sodium chloride nga maitipon kada ti bloodstream papanidara tayo, ag-circulate iti buong nabagi tayo, kat sagatin to ni kidney. Oh, okay. Ito day jay, ti pakaalaan na datuma, Yung bato. ken kaadpan na kung nakiti nga pakaalaan na ti addaan iti bato ti kidney. Take note ako, kaadgon na nga bato ti kidney kat sodium chloride no asin na timbangked. Isod gapuna, nga day bato ti kidney kat maalala iti makan no mainiinom tayo matlaag sa Robert. Okay. Ano dito sodium bicarbonate, sodium chloride. Ano't pagdidiferensyahan dito, sir? Dahil ang nailaok kuno na timipon nga elemento kada jay sodium sa Robert nga practically lahat ng may sodium asin or salt flakes or salt crystals ti pagbalinan na sa Robert. Okay. Okay, sir. Maraming salamat. Itindad mo agundaway, Engineer Ferrander Madriaga. No addapay digiti jak na damag nga mangitunday iti mas adadapay nga panakalawlawag digiti agdingdingeg nga nagbuybuya kada tayo. Go ahead, sir. Go ahead.
Thank you very much, Sir Robert. Tilang mainayon ko ako no adati kaya tayo nga ipaunag kumakan including digitay adati madam mga issue tata about sardinas kinati noodles saan mat nga maiparit ako nga mga antay iti detoy ngam lakit ti kontrolin tayo kasi nangato nga talaga di sodium content na nga mabalin amang itunda iti saan anasaya kasalun at kadatay amin. Kat digitay adaan pa iti asma apo narigat pa nga masubraan tayo ito'y sardinas ken ito'y noodles kasi adda iti histamine effect na when no detay maka-allergy kat adda nga agasma ti may nga tao no dagitoy ipapaunag na anlaan nga di sodium no di pa kat histamine nga adda iti detoy nga makmakan. Dajilaan si Robert kat naimbag na oras tayo amin na po. Maraming salamat po, Engineer Felander Madriaga. Mabuhay po kayo. Thank you katika kang kanayon nga panang ipapay mo karita amom may panggip karita nga bambanag. Once again, thank you very much, Engineer Felander Madriaga. You're welcome, Sir Robert. And all the time, basta nakalun at kitao. Okay. So, di po ni Engineer Felander Madriaga, gagayim kapsap, nakita po, even bato, high blood, kada sabali pa yung sakit, mabalin niya maalas. So, tama itong si, base po, karita, parang pasingkit tayo kay Engineer Felander Madriaga, tama si Senator Raffy Tulfo, nga narigat po, weno, dakes, iti salun at tayo, tinangato nga sodium content digito nga produkto. Instant noodles, sardinas, gigim kabsat ken sa balipay nga produkto nga naigameran iti asin wenno detoy sodium gagiyem ken kabsat sodium chloride, sodium bicarbonate kabsat ken gigiyem. Isu nga agpampanunot tayo apo angem no daduma ket isakripisyo mo ni salunat isakripisyo mo ni seguridad gagiyem ken kamsat iti salunat gaputa isut ka balinam nga gatangen isut ka ibatugan tinaikarga dita bulsam kaabsat ken gigiyem ken iso iti kaalistuan po even ubing di ba yung DepEd ipapawil na apo digiti kasjay digiti ada anti-preservatives, chichirya, to include noodles, gigiyim kapsat gapot, ada nga makita dan. Nga epekto na apo iti salunat, iso nga iparit na nga, nuwen ka mabalin sa ada kado, ti sodium apo, iti biyang tinatengan, and even children, nga ipaunegda, gagiyim kayong kamsat. So, anati aksyon, ti gobyerno, especially apo, ti Food and Drugs Administration, Department of Trade and Industry, Department of Health, ken sa balipay, nga akin sakop, iti salunat, ken di produkto apo, nga mailaklako iti merkado, iti deti nga nagbalin, nga rakurak ni Senator Raffy Tulfo. Okay? Awanin na po, tinabati pa yung oras iti deti nga aldaw, iti programa tayo damdamag ni Berto, tinagan ni Maki Paulino, iti technical control, ito'y pagamyo. Robert de la Cruz, mangibati kamin. Tinatali na ay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa sapad, agyaman kamting kay paragdingeg, ken paragbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Kinintero ang ganyan, ken unay di dalas itaw. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka, tapos makipartisipar. Agkimek tayo kakailan, tapos maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payang tingundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kalikagong mo ti makagatan kariri di kalidad. Imported nga arwated para lalaki kan babae pakirahanan di ginubing ka nagtutubo dahito titulungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kas kamit tayo di ladies sandals kan sapatos. Aganda pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da.
Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo, tinagasat nga malem ti Miyerkules, Oktubre 19, 2022. Idanon manen ti Bomborang, ti ENR Online, ti Sabali Payaparang, ti programa tayo, Tinapalabas. Nadigarot ti bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Parit sa bali pa nga parang ti programa tayo. Iridet yung nga malem, mapandayo uno ituloy tayo nga ibasa, parit may katlon yung gundaway. Ti surat nga na kay palaunan, ti pangasaritaan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo pilar. Ngayon kasangwanan, yun tayo ibasa, uno ituloy, ti panakaibasa di surat ni Pilar, agyaman tayo ka diti sumaganad. Ti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Kukuha kinimat-matunan ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Pagyaman ng tiupay ni Ma'am Erlinda Ferminhood nga taga-barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis sa hospital. Iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Iti Pugad Lawin North Courier Service, Amasarakan, iti Balintawak Street, iti Syudad Tilawag. Para kariri patulog yo apo, iti Pawityo, iti Manila, kastamet ten, ti Syudad ti Baguio, Cagayan, ken Isabela, mapanay na po ti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Babayan iti panagtagikwa ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kani Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adantay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti din palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos, yan po ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dati nga paragtutudo, agray ramanen ti sakita dengue. Bumig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tinawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy na muna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga dito nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo. Dito may iwasan talaga, wala na niyan, may lamok ka, dalatag ka. So importante kung na tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka di naturalesa tayo no. 90% may kedi nga saksagit Sir Robert. Agda po yung nagkipin ko na tayo na letter tatlo nga B nga na tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito tayo, pumigsa, ang kalaki din nga diabetic, hypertensive, ay kahit ka mapigilan ka, dito saksagit nga dengue, at dami dito makakagatilan mo nga, mabalin nga, dadili ka dakwada, yung nabigsada, ang nagburigor, ang damit nga, makarin natin mali. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. At nga rin papagayam, ngayon tayo ituloy para di may katlon nga paset ti surat nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Pilar. Alis to di ba nagtulid ti aldaw, Manong Robert? Nakaturpos ni Arnel iti high school. Manipod iti nagadalan na nga maysa nga public school. Idinto nga saan na nakapasa iti third year high school, ti anak mi ani Jungjong. Idi nga rod madanon ti panaglukat ti klase. Nagkumpable ni Arnel nga saan pailay nga sumrek iti kolehyo. Marikna na siguro no kasanong tirigat ti ni Ruben nga mangisaka di panagadalda nga dua nga kabsat. Isu nga ni Jungjong ti pinagtuloy wenno pinagsublimi ti pagadalan. Ngem saanen nga naka-enroll iti private school nga dati nga nagadalan na. No diket na pan iti public school. Babaen iti pannakisarita mi iti mismo nga mangimatmaton iti pagadalan. Inawat da ni Jungjong. Nagtuloy nga rod iti panagadal na iti kina third year high school, Manong Robert.
met ti aramiden ni Arnel iti oneg ti balay. Mapdalay nga namang kitkita iti mabalin niya pakitiggedan na. Kang runaan na iti kataltalunan. Mapan agiruot ka iti addaan iti taraken wenno agalay ti ruot no pagpakan. Wenno saan makimula iti mais. Makisik ka makiraet. Dagita iti trabaho na. Ket dito'y manong ko nga maasya na kunay ken ni Arnel. Tano adda ti matangdan na. Ited na amin kanyak. Kasi tinaminsan nga napan na panangala iti 5 nga aldaw nga pan nakiraep na. Mang, alaim dito yo. Alaim dito yung natangdang ko ta. Danayon ti gatang mo itagserbi ka dati ti unig ti balay. Mangibati kami ta iti para gastos mo. Oray gatang mulaing iti tsinelas mo. Nakadadaanin ti tsinelas mo. Ay, saan pa lang nang, mang? Mabalimit pa laing. Balikas na. Madudug tiriknak kabsat ko. Imbes nga adday ti pagadalan ni Arnel, adday ti pagtatalunan. When nakasingsingpet ni Arnel, maiso pa di unay ti kabsat na when nupudpudno nga anak me, ani Junjun kabsat ko. Ilimay sa amalem, nasa paasimmang pet ni Ruben, manipo diti pagtrabahuan na. Apay nga nagsapa kami ting simmang pet. Agalas 3 pa lang ket, adakan. Dati-dati, pasado alas 5 sumangpet ka, when dandani pa yung nagalas 6. Aguri ka man, kasla naman nga, rikrik-nam. Saludsud ko iti asawak. When nga rod, nagpakada kita iti, Boss Mita, maulaw ako na iti malpas kami amangan. Inlipas ko laing ti tartarimaanik kalugan sa nagpakadaak. Tamabayin na kita kinkukwa. Nasaya at di chino may agpatarimaan ta, mangted titip. Pasarisa nga gasupin no nasursurok titid na kanya kisupay. Napasin na aya ka mangkit-kita iti lang ati asawak, Manong Robert. Anya nga rin ti maritnam. Kas na maul-ulak nga rin pailaeng. Beaman tinakman ay aban ni Luz, ti graduado nga nersta. Paalat naman ti blood pressure mo. Kinunak. Sa anin? Mayat tumitla deto eh. Uwi nangim awan ti kas agsigurado amangan ta. Nangato kit ti daram. Kasta ka no ti simptomas ti nangato ti daram na kahit agul-ulaw. Nabayag ka din na marikrik nam deta. Masansan nga ro, naglalo no, kapudot ti tiyempo wen no. Mabannog ako na eh. Aguri ka ta mapanak iti ayan ni Luz. Ta barbaring masango na nga, umayalan ti blood pressure mo. Kinunak. O sige, makaamu ka. Sa dinugayan ti ayan ni Arnel. Diya ka mo ano, natuloy nga, napan nakipagmulay ti mais. Kadag iti tangkig iti barangay tayo ta dan sa mga iayab kin ko ana. Di mo met unay palubusan niya mapmapan mabannugunay min ta ubing. Manulat ti tawen na. Nakadagdag senen di iti trab-trabakwen na. O narud mas asyanak kin ko ana. Sige sige. Aguri ka tin nakayaban ni Luz ah. Pagpian na imay ti karuba mi nga ni Luz, nga may isa nga nagturpos iti kina nurse, adaan iti aparatos. Idi malpas na nga alaen ti blood pressure ni Ruben, kasto di iti balikas na. Ay, tata Ruben, saan ka uning agsitsida ti nataba kada na apgad ket nangato ti blood pressure mo, 160/100. So nga, agsida ka kadigiti makapababa. Digiti natnating ti paunig mo. Kinunana. O kitaman. Di na sa ati tatanaamon ta ti BPM. So nga, bayam ta. Mangkita ak man iti
sabong ti katuday di talikod ta, isuman ti saladek ta, iso ti si data. Si data yung kunak kuma. Alaala mga rod. Ang mapagsidam ka di nga rod ti anak mo, ay nga ni Junjun iti deta. Ialam ton ti sardinas awen no, anya dita ta isun ton ti si deta, napipia ni Arnel ta. Ore kamatis ken bugoong. Mangan lata di jay. Ngem deta anak mo nga. Kasla anak metten ti baknang. Kinuna ni Ruben. Ni manen Jungjong nga anak ni, tinagtinagan ti saritaan, gapu iti saan na nasaya at nga ugali na uray iti panganan. Manong Robert. Kabigatan na saan niya simrek ni Ruben iti trabaho na. Binaon na kit din ni Arnel nga napan tapno ipakaam muna nga saan paylay nga nasaya at tisasaaden ti salunat na. Ili ba nagsubli ni Arnel, nadatngan na kami agsarsarita iti amanaan ni Ruben. Kumusta gaya men ti marikrik ng pang? Maulaw ka kadipay lang talaga. Uwan nga rin ako. Oh, awan ka diti papanamita. Awan? Nalpas mi metten ti mulaan mi iti mais. Ay banda kami to kanuman latan no. Agabuno kami tang. Mapanak to kanuman in tumulong. Pagpian na ket magusgustuhan dak di agasawa nga mangayayab kanya katulong ka dakwada. Pasaray pagruuten dak iti kanin di iti taraken da. Pero saan? Mapaniti kataltalunan. Mayat met ititid na nga, sweldok ta. Tangdanan dak met itidak kay. So nga magusgustuak met ida. Open ka pa yung agpamirienda. Mamindwa kag merienda no agmalmalay makpangaldawin dak pa. Balikas ni Arnel nga nakaragragsak. Nagsinaay ti asawa ka ni Ruben. Nga uray siyakit na isurot. Ngamin siguro adday ti panunot ni Ruben. Nga rumbeng ay paaymi iti panang paadal ken kwa nakit saan. Manugaya min titawin mo. Ag 17 akto na pa. Style. Alagan anus ka ta barbaring no. Makatsambaak ta. May subligan tumitlay ti pagadalan anak ko. Uwen pang, amo pagkadanagan. Pagturpusin tayo kit ni Jungjong. Pagtitinulungan tayo, kinunana. Napatig-unay keng ka ni Jungjong o Reno. Sa balit ipagpakita na kada tayo. Aglalo keng ka. Agyaman ako ni Arnel. Kinunamanin ni Ruben kinure siyakit na pasennaay. Manong Ruben. Saan niya nagtimek ni Arnel? Isem laeng tinsungbat na. Siya gaya man di ba pa nagluto iti pangal daw tayo mang asistiram ni Pang. Tapno no alisto nga mapasublit persana kung pigsana. Anya ka diti na insagana yung pangal daw tayo. Ada bunga ti utong dita. Isuman ti lutwem. Sante pa ilang agsitsida iti karkarne. Isagpaw mo na adya tinuno nga ikanta. Isunto ti pangal daw tayo kada amam. O sige. Siya kung ti agluto ta. Adis na rin ni Papang Mang. Kaasi ni Apo Dios, Manong Robert nagsubli ti ganaygay ti asawak nga ni Ruben. Kabigatan na kinuyog ni Arnel nga napaniti pagtrabahuan na. Kasla intulnog na gaputa. Kaliplipas na nga nakarit na iti sakit. Agpilit ni Ruben idi nga sa anen ngem kinunana nga itulnog na ti amana. Bayat nga magmagnada nga umadadayo iti balay, sipsiputa kida. Wen kabsat ko. Ket naganne nagiti panunot ko ti kastoy. Apay Diyos ko nga saan nga ni Arnel ti pudpudno nga anak me. Apay nga adayo nga nasingsingpet ni Arnel ngem ni Jungjong. Apay nga saan naman laing nga naala ti kinasingpet ni Arnel. Dagita nga sa ludsod, tinagay ayam iti panunot ko,
Manong Robert. Idi sumangpet ni Arnel nga napan nang itulod iti amana. Nagpintas ti pagtrabaho ang gayam ni Pang na, Mang. Nukit kitaek. Kaslala saan niya talyer kaputa nakadakdakkel ken adu digiti sarming kaya pagyanan o non ade ti unik ti diding a sarming digiti agpatarimaan. Air condition pa ijay. Kasla kayat ko ti kasdi nga pagtrabahuan, Mang. Anya, agbaling kamit nga mekaniko. Kayat mo nga tuladen ti ni papang mo nga may isa nga mekaniko. Wenin apekit din niya saan ket. Narigat met ti biyag tayo. Kalikagom ko ti agbalin niya may isa nga inhinyero. No kumadda ti pagadal ko ngin. Saanen? Makomanayin kanyak ti mekaniko. Nararagsak da iti makita da ni papang agsubli. Welcome back ko na pa di may sakin. Ure ti may isa nga aglako ka digiti piyesa ket kinablaawan na ni pang nga agsubli ni ti trabaho. So nga naiayo ak nga nagbuybuya sakbay nga nagawidak. Ngin ko na nga ni pang agawid akon tapno umay katulungan ka digiti trabaho dito balay. Naglabas digiti aldaw, agingga nga adda ti waragawag ti barangay nga iti munisipyo wenno municipal hall ket adda mayuswat nga panagsanay para kariti mayat nga mangala iti kinamekaniko ti kanutesda ti mangyuswat. Manong Robert. Nangeg ni Arnel deta idi may ipakamo ti maysa kariti barangay tanod. Dagdagos nga masidag kanya ket kinunanay di makapananaw ti barangay tanod. Mang, mapanak tuman. Uray laeng no DJ remienta nga itedda iti maalak ken makasursuro ak. O ket sika ano mapangka, kwalipikado ka nga tamet ta nakaturpos kami iti high school. No pay nakurang pa iti tawen mo iti 18. Mapangkatulatan makikuyog ka dagiti mayat nga mapaan. Sungbat ko. Manong Robert ti madanon ti bigat na sapa nga nagrubwat ni Arnel. Nagpakada-kada kami ken ni Ruben. Ngem kinuna ni Ruben nga agkuyog dalaing ngenta madagas na met ti munisipyo nga pakayuswatan ti nasaw nga panagsanay babaen iti TESDA. Ken nangig kupay nga lalaingem. Lalaingem ti agsursuro. Saan niya dake sa pagsapulan ti kinamekaniko? Narugit man di iti ramramay wenno imimam ken ti sibubuke labagim. Nadalus ti kwarta masapulam. Gaputa nagbannugan ken nagrigatang. Sapay ta tarabayan na ka ti Dios Arnel. Iri dayto ya papanam. Kung kabsat no, may isa wenno duang aldaw laeng ti panagsanay ngem yuswat ti TESDA iti munisipyo mi. Ngem saan gayam? No diket agsa nga 10 ket 5 nga aldaw. Ken may kandanto kanupay ti national certificate nga mabalin nga usaren day ti panagaplikar day ti trabaho. Manong ko. Kabsat di napupuutan ti 10 ket 5 nga aldaw. Agturpusen da Arnel iti kurso nga inyuswat kadakwada wenno paay kadakwada ti TESDA. Ket iti mismo metlaeng nga munisipyo ti pakayuswatan ti panagturpos da. Nakid daw kano nga kuyugen digiti nagannak digitoy nga mapan mga tendar iti panagturpos da alas 9 iti bigat. Manong Robert. Anyan nga
nga ragsak ko, wenno ragsak mi ken ni Ruben, gaputa nakaawat iti nangato a pamadayaw ni Arnel. Iti panagsanay na nga kasmay sa mekaniko. Wen kabsat, naipaay keng kwa na ti National Certificate, wenno NC2 nga kunada. Nga daytoy ket mabalin kano nga mang sertifikar king kwa na, nga isuket nagturpos iti nasao nga kurso wenno panagsanay, nga addaan tinangato nga panagturpos wenno pamadayaw. Nakatatak sa jay ken pirmado, babaen ka iti agtuturay, pakairamanan ti mangidadaulo iti TESDA, Manong Robert. Iti agawid kami, in pakamakam ti maysa kadagiti trainer, ti pagpapaayam nga pagmekanikwam, sir, ket partner ti TESDA. Mabalim mi nga irekomenda nga agan di job training ni Arnel. Iti na sa nga shop. Ay, kasda ya, sir, ma'am. Paghimanan mi ano, sadyay ti pangi pananyo tapno, makapagkadwa kami ti anak ko. Sungbat ni Ruben, sige, kasaritak to ti manager yo ket ibagak nga alain da ni Arnel nga may tumulong wenno mangi-practice iti inturpos na. Pakaamuang kay to. Kinunana ket ditan nga intuloy min ti nagpakada, Manong Robert. Pudno Manong Robert nga nakisarita ti mangidadaulo iti TESDA. Iti siyap nga pagpapaayan ni Ruben. Kaya may isa nga bigat, when umalim nga panagawid ni Ruben, kinasarita kanon ti manager nga itugot na ni Arnel, iti mismo nga siyap. Ket ditoy nga mapan agan di job training wenno OJT. Ket no kano pumasa, mabalin nga iempleo damet iti nasao nga siyap. Maragragsakan unay ni Ruben gaputa, no agan di job training ka kano ket libre ti ited da nga kanem ken adda pa iti sukat ti pletem. Kas tulag ti TESDA ken kastamit ten iti biyang tinasao nga siya. Sigurado nga dakkel ti ited da nga pletem. Kastaman di iti imay saan nga basta di plete dalaeng adda nayon na nga kas allowance da. So nga lalaing ma no nasaya at ti panagyan mo sa jay, sigurado may empleo kami takas kanya. Agkadwatan no kan Arnel. Maragragsa ka na balikas ni Ruben. Isu nga nagkuyugdan niya na pan, kabigatan na Manong Robert. Tinasaya tagasat ni Arnel. Nagtultuloy met ti kinabarumbado ti anak mi nga ni Junjun. Wen mano, numanen mapaayabanak iti eskwela. Gaputan no anya digiti aramid na iti pribadong eskwela nga nagbasaan na kastamam met laingen. Iti aramid na iti pampubliko a pagadalan. Mababainak manen. Gayam kabsat saan na nga naidyan ti panakigayem wenno panakibarkada na kariti dati a barkada na. Nupay saan dan niya agkakaeskwelaan. Masansan kanumanen nga manglangan. Isungay di makaawid aki di balay ket nagawid met iti marem. Kinasaritak ti anak ko ani Junjun. Inayabandak manen iti guidance office anak ko. Imbagada manen niya mamano ka nga sumsumrek. Sangkulatan niya imbagbaga iti amam nga imaya kiti eskwela yo. Anya ayat ti panunot mo Junjun. Kita kakaasi ti amam. Kakaasi nga mangisaksaka iti panagadal mo. Napiyakit dita makatultulong ti manong mo ano ni Arnel kabsat mo. No adda digiti matiggenan na ited na aming kanyak.
Mapdaak tumit lang nga mangi dulduli di deta ken no daduma ket isupayin ti ted ko nga palon mo anak ko. Agnakem ka ko majunjun. Tuladin ko matikabsat mo. Kinunak wenno yung pakaasik ken ni Junjun. Ngem simmong bat detoy ket kastoy ti sungbat na. Adula unay. Karbingan na laing ti agbannog para iti bagina ata. Saan nyo meta anak? Siyak met ti gusto nga anak yo ken. Hangkay man nga gumay-umay di eskwela ore papaayaman da kayo. Siyak ti makamo sa tiyay. Junjun anak ko pang nga asim. Saan ko nga kayat nga ipadanon iti amam deto tadyak kayat nga agburibur manen. So nga ipasnek mo kumati panag-aadal mo anak ko. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya pauli iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungin. Kaya mo kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor iti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod. Kasi ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales. Magatang iti JAMR Construction Supply. Pagdaman natin po dito sa Magadan, Castity at Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kinisanggo niyang bayan member Honorable Telvin Tapawan, edi Marcos Ilocos Norte. Thank you very much king ka Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tiluwag. Nadadigiti patuludyo, ni pawityo apo, karitay kabagyan, kapamilyayo, no gagayemyo, ijay Manila, kastamiten iti Siyudad ti Baguio, ti probinsya ti Cagayan, ken probinsya ti Isabela, mapanen iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa iti Mr. Joe Agtarap, ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, ken ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ende nga rin ituloy nga ibasa diti surat nga nakaipadaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Pilar. Nagbali na naragsak
Itibiyang daruben kini Arnel. Bayat ti panag-training na wenno kasla panagtrabaho na iti shop nga pagpapayan metlaing ni Ruben. Among pilar, daydayawin da unay ni Arnel. Oray ti pinaka-chief mechanic mi nga iso ti mga ramit ti report nga may submitir iti biyang ti TESDA ken ti management ket daydayawin na. Nangato ka no ti paay na nga grado ken ko na. Ket kumusta met ti anak mo? Anat pa nagkita, maanusan na ka di. Sigurado ka maanusan na ta. Kaslaawan ti samsamiren na uray no sirok-sirokin na digiti lukan. Amin na pa nag-goperit ka digiti lifter kan sabsabali pa yung kagamitan. Kabisado na. Adu ti mangdayaw ken ko na. So nga yuray ta iti panangi patulod ti report ti chief mechanic iti biyang ti TESDA ken ti management. Takitain ta. Ori ta damit allowance na, ori no awang pa iti sweldo na. Makaumanayin ti allowance na, dapang merienda na, adamit tin plete mi nga gawit. So nga, maragragsa ka na kunay bakit? Balikas ti asawak. Nga di na ammo nga itilikudan deta kinaragsak da. Ken ni Arnel nga anak mi babayan iti trabaho, agproblema ak unay, iti anak ko nga ni Junjun. Kinagpaisunay ti paragsarsarita mi, Manong Robert. Addan ni Jungjong iti mismo a kwarto na gaputa. Simmang pet nga masay up mo ti agat arak. Wenno ita babaapan na o nabartek. O gayam ni Jungjong nadakadi. Addan adi di kwarto na siguro agreprepaso ka digiti leksyon da. Kinunaklat tamanen nga pinangkalob iti barumbado nga anak ko, Manong Robert. Nagtultuloy ti panagsansanay ni Arnel iti siyap nga ayan ti asawak nga ni Ruben, Manong Robert. Agingga nga iti sasangpet da iti maysa nga sumipnget. Kasto iti indanon ni Ruben. Amum adda kano tawag ti TESDA iti siyap nga ayan mi. Sangkupet ket nga makonfirmaran ngem isu timbaga ti chief mechanic. Pagrepreporten dan sa ni Arnel iti TESDA. Taapay. Apay nga pagreporten da iti TESDA ket nakaturpos meten. Kasla ipatulod da ti anak ta nga mapan ni Japan. Mapan kano makipartisipar iti maysa nga kasla pasalip ngem adda sweldo da. Adda dakkel a kumpanya nga mang-sponsor kadakwada. Kastaman ti panangibaga ti chief mechanic ngem saan ko pa'y nga makonfirmaran ngem ni Arnel napakamuandan. Apag isume ti di nga rumuhar manipo diti banyo ni Arnel ket dito'y nga siyak tinagamat. Apay Arnel adaya offer ken katites da nga inka Japan anak. Ay isuti ko nada nang ket into nabigat inbaga ti chief mechanic mi siya itay nga saan nakasumrekta mapanak tano iti TESDA. Adda kano pilapak sa jay nga porma. Ngem no makapilapak, agsubliak tumit lang iti trabaho mi kanitang. Anya ti panagkitam. Kabalinam kadi ti mapan makikumpitensya kadi iti sabsabali nga puli. Iti deta nga trabaho. Panaggamad ko nga iti kaunggak kita gar-ari ni ragsak. Kabalinak siguro mangta. Syakmet nga rin ti inrekomendada. Ken oray ti TESDA ket siguro damit taligda kanya kata paayaban dakmet. Sige. Good luck anak ko. Maragsakan ako na para ken ka. Nagasat unay ni Arnel, Manong Robert. Edi lasod ti dandani upat a bulan nya panakay proseso digiti masapsapot na. Napagasatan niya na pa ni Japan. Babaen iti kaslay scholarship program nga inyuswat ti TESDA babaen ti may sa kumpanya.
Nang tidpay ti siyap nga pag sansanayan na ket pagtabtrabahuan ni Ruben iti kantidad. Kasusa rin na wenno pocket money na. Pakiramanan nen iti ginatang nang arwatin na. Napanyarod ni Arnel iti pagilya na Japan. Nasursurok kanong ngem makatawen nga agnaed da sadyay. Ngem no magustuhan ti kumpanya ti performance da. Ket mabalin nga ibati da ida. Dayta iti nadamag ni. Maladingitan ak unay iti agpakada ni Arnel. Tasipod panangalami ken kuana. Iti edad na idin nga sa nga pulukit siya Manong Robert. Dita kabsat nga umunapay laeng nga pan naka ipusing na iti imatang wenno den nami. Agsingsingpet ka anak ko Saan ka nga? Agar-aramid ti saan na maikan wenno saan na maikanata di papanamanasyon. Amangan ta makabasol ka sadyay. Wen mang awan ti danag mo. Saan niya ti mapan agbalog ti ubraek sadyay. Mapangkutubok padurasen ti amok maipanggep iti kinamekaniko. Magnamnama ka na, ma'am. Saan kong aramidin ti anyaman na may kaniwas iti papanakalugar. Ket sapay ta, pabalunan da kinapuslo na kararag ken panagdawat iti bendisyon ti Apo. Taysuna ti mangbayabay kanya iti dahito yung pagturuan. Kadda na ijay Japan, tilayangin telepono, ti pagsarsaritaan mi, ken ni Arnel nga anak mi. Maragragsakan gaputa, napintas ka no ti, panang trato da kadakwada, ken uray isuna, iti kumpanya nga pagiyanan da. Adamit ti dakkel nga sweldo, ngem imbagak nga saan niya basta agpawit, no diket urnungen na. Ngem impilit na manong nga, mangupenak iti account ko iti bangko. Taiso ti pakaipanan ti mauawat na nga sweldo. Bayat nga adda iti nasawa kumpanya ijay Japan. Nagtultuloy met ti pan nakapaay mi ken ni Jungjong. Gaputa saan na makaalis-alis iti third year high school. Wen mano, maumuma pa ikit din ti asawak ani Ruben nga mangpaadal ken kuana. Ket kastoy ti balikas na ken ni Junjon iti naminsan. Nasaysayaat sa laeng nga Junjong no. Saan ka pa'y laeng nga sumsumrek? Agpanunot ka pa'y nga naraing anak ko no. Mayulom wenno saan ti panagadal mo nga mingket. Deta nga edad mo. Sa nga pulo ket walong kasla di kamit pa'y agnakem. Third year high school mo pa'y laeng. Di ka kadi mabaeng ka diti mangisursuro ken ubing ngem si kang agbalbalin niya ka eskwela. Kinunana nga naibinggasen ti panagpungtot, Manong Robert. Simmong bat ni Jungjong ket kastoy ti balikas na. Wen ket di, talagan sakit di nga. Jack mayulot ti agadal. Serrek ni Junjon iti pagadalan. Limmo kay ti biag. Wen, limmo kay ti taray ti biag. Ngem kasingin ni pan nakapaay, Manong Robert. Ngamin de di kalikagom wenno arapaap mi ngagbalin kumamet nga professional ni Jungjong. Kasla umap-apayawen ni pan nakapaay. Kasla saan na matungpal. Bayat ti saan na nga panagadal, nagbalin nga. Bambanti kariti paggiinuman. Masansan niya mapan kariti pasken, nga uray la di makauawid no daduman, gapu iti barbartek na pagayang ko. Nagtultuloy met ti panangipaay ni Arnel iti matigtiggadan na iti kadda na iti pagilya na Japan, Manong Robert. Iti may isa nga sardam nakaiggem iti muko ni Junjun. Apay sa dino ti papanam. Sa ludsud ti amana. Ay,
pang mapanak tumulong ag partikit agpakasar da ditadaya. Imbagada nga da kami timang parti kada iti baboy. Ken sabali pa iti maparti nga nuangsa no dikit baka. O, saan ka uning agpuyat-puyat? Ken di ka agin inom, kababain no. Dakay ti pakaiparnuayan ti riribok. Nakababain ka rin agpasken. Dayta kayo manen. Inom ayak iti naktumulong. Akit wenangam no daduma ket irapin nyo met yung uminom. Bayat ti panagiw-iwa kada panaglutluto yo sakay to agkukungkiang dita. Kinuna ni Ruben. Saan mga tiladang ibagbagan pang? O sige, mapanakon, maturog kayon. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Agalas do sili parbangon edi addag tugtugtug iti ridaw me Manong Robert. Pilar, Ruben, manglukat kay man. Kasla madandanagan. Maysa kadigiti kabagyan ti agpasken ti panangibuses ko. Insigida nga rod nga rin pang kami ni Ruben iti ruangan wenno ridaw ket inlukat me. Apay kadi. Parbangon pa lang pagalas dusa. Balikas ko, intaray mi ni Jungjung iti ospital. Apay, nabartek dakit inturog na iti naarami da tugaw, pagamamamit ta nagurok ket naknag iti nagturugan na nga nagkaabay a kawayan. Isu nga intaray mi na iti ospital. Kasta madanagan ak Manong Robert, oray ni Ruben, anyang ti sitwasyon na. Diyan mo, anya ti sitwasyon na, so nga, mapangkayulayan nga dito ospital, dito sentro. Kinunana, dagdagos nga minandar nati, nagmaneho iti tricycle nga nagluganan da. Ket inkarga na kami, ket napang kami ito ospital. Manong Robert. Idi makadanon kami do ospital, kastoy ti sarita ti doktor. Mrs. Sir, naatake ti anak yo. Medyo na napakaruan sa ta. Aging kita kit di pa nakapuot. No, kayat yo, mangaramid kami ti rekomendasyon tayo transfer yo iti mas dakdakkel nga hospital. Balikas ti doktor. Anya ka diti sitwasyon nakin. Anya ti pagdiferensyaan na no, ipami iti dakdakkel nga hospital. Kinuna ni Ruben, awan met kit diti pagdiferensyaan na gaputa. Naipakat met ti amin nga panang taming keng kuana tapno ti kastakit makalasat ken panagkitak nakalasat ten. Medyo nagbabamet tin tidara na iso na lang ti monitor tayo no anya ti epekto na keng kuana.
mabalin ka di ka mapamikasarita? Dok? Ay, saan na mabalin? Saan na makasarita? Ken madamati panang tamtaming daking kwa na. Biniling ko dagiti nurse nga, i-monitor da nga na imbag, ti blood pressure na, ken dagiti vital signs na. Anya ti mabalin niya, epekto na king kwa na, doktor. Sigurado nga no, makitan to, amangan no, mabaldawen no, ada epekto na king kwa na iti panagna, panagsarita, ken syempre, dakkel nga maintenance di masapul na. Kasta ka di, doktor. Kino namanen ni Ruben nga siya ket jakon makasao. Gaput agsangsangita kiti napagteng ti anak ko ani Jungjong, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios nakalasat ni Jungjong. Ngemkas ti kinuna ti doktor. Balda ti aking kanigid nga paset ti bagina, Manong Robert. Kasla nagkaritket ti ima ken saka na. Saan na makapagnano? Saan niyag sarukot? Inyawid mi ti anak ko nga kasta ti sitwasyon na. Saan na makabalbalin? Siya kun ti mangis istimar ken kana. Edi pa nang ipakamumi ken ni Arnel, tinasao nga, pasamak. Kastoy di kiti balikas na. Noan niya tinaurnong yu karili pawpawit ko mangpang. Usarin niyo pari ti panakaagas ni Chungchong. Kayat ko nga, agbalin nga normal ti kabsat ko. Sakbay nga agawid ak dita. Saan nyo nga sayangin ti kwartang ipapawid ko? Usarin nyo kuma para iti panakaagas ti kabsat ko. Balikas na ngagsangsangit Manong Robert. Wen kabsat. Adaan unay tinabalitukan nga panagpuspuso ni Arnel. Tauray no anya digiti sinagsagrap na iti biyang ti kabsat na. Saan man niya nagimula iti sakit tinakem, Manong Robert. Kas kalikagom ni Arnel na usar ti kwartang impawpawit na para ka di maintenance, kastamit ten therapy ni Jungjong. Kaasi ni Apo Dios medyo naurnos metket diti sitwasyon na kang runan ti pannagnana. Tilaing panagsauna nga agnad nga dal no agsao. Edi sumangpet ni Arnel Manong Robert naglulwa. Inararakop na ti kabsat na. Kating karina nga tulungan na oray no anya ti mapaspasama. Pagpian na kabsat na yemplyo iti maysa nga kumpanya ti agar-aramid ti lugan. EJ Laguna. Kalpasan nga simmangpet manipo di Japan. Adda ita sadyay ng agtrabaho ni Arnel. Ket isulayan ngin ti pangnamnamaan mi iti maintenance wenno pan nakag-agas ni Arnel. Pakairamanan nin kabsat digiti agserbi kada kami. Uray no naddaan metten ti asawa ken addan ti maysa nga anak na ni Arnel. Pulos nga saan na nakalipat kada kami. No agbakasyon panay ti panagyamaman na iti panang tariwidwid mi keng kuana wenno panang adaptar mi keng kuana. Padpadasin na kanumet nga sapsapulen no siya sinno ti pudpudno nga inanangem na paay. Adda digiti na ipaay nga informasyon na naala na kada kami. Ngem saan na meta masapulan. Iso nga nagtalinaed nga da kami ti bigbigbigen na naganak ken kuana. Ni Junjon kasla simming petmeten ngem narigat nga maawatan ti sa una ken addalat tabanay ti bagina iti pannagnana gapu iti pannakatake na. Ti asawak nga ni Ruben nagretiro metten iti trabaho na kas mekaniko. Adamit sang kabasit nga awaten na nga pensyon na manipod iti Social Security. Nga iso ti pangalalaam iti nayon ti pagbiag me. Manong ko. Dito yan Manong Robert nga gibusak dito surat ko ket pagyamanak no na ikari nga maibasa iti dito nga programa. To'y pagayam mo, Pilar. Pagayam ko Pilar, just ang
hangina iti panangipatulod mo iti deti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Kasta nga talaga ti biyag, saan na may prediktar. Saan na may baga no sinno ti agbalin na nagasat. Saan met nga may baga no sinno ti agbalin nga malas. Ngem may sa ti kayata sa wendeta. Ti tao ti mga aramid iti gasat na iti masakbayan. Tay kunada, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Amuna ka nga bendisyonan ti Diyos, ngem masapol nga agtrabaho wenno agkunay ka. Saan mo nga ururayen nga tinagan na ka ti Diyos iti napinta sa gasat, no di namit makita nga agkunay ka. Mabalin niya kasta tinagbalin niya gasat ni Arnel, ken gasat yung nga nang ipatigkin ko na. Ulitek tagyaman iti panagsurat mo pagayam ko iti programa tayo. Dito nga ro din papagayam nga lirikepen tayo iti sabali payagundawa iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sangapada agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.